bike khungsa do KTM bapur borong nang sau pulsar bike nadi KTM bike ya khang nasna ya ni KTM bike nori khang aba bot dui ma sengi tongkha bihik orok phaimani bihik bai kun kontak bo kri bosano bo phaibo nai pheya bihino bo phaine pheya bo borok tong borosa abo sing saibo maya bo tong nai jang thangka ba tong thung tong ya jang thangkai bini bo jani jang thung haiba no ma haike an bosano ta toni thu bihik bwsano maya nangjakliya bwsai shikla sajak koboni beribai maya nangjakliya bwsa cherai horoksano hamjagui kaijakma yagulo shatokjakha bwsai bai bihik rangsak malkhung ribo yakar kwlangjakha bwsai bai bihik bwsano yakare kemajak bwsai koboni beribai bwsai no kifili shanka taisa haino hai bihik bwsa khoroksa tongmani bo babu hnei kabjak mokol mukti yorei khakla bui dukhunangja bihik bisa hamjagui kaijak laimani barsha te borma tei akas te borma bisani yagulo bwsa khoroksa wngma pore shak nangjakliya bihikno cherjakliya bwsano lamshugu jotno Tripura News 8 ni mangkliwa tabuk bo digital molo buri ro kaijakma yagulo tabuk phanose shatok jagui tongo tabuk phanose shatok pitok khlaijagui tongo bwsai te bwsaini nokoni borok bai tabuk phano kaisa kainiya gobang pukno जों नुगै मानो त्रिपुरासा जे buri rok tongo borok tabuk phano bwsai te bwsaini je nokoni borok tongo borok bai shatok jagui tongmani abokare kaijakma yagulo nijini nok nokong yakare bwsani nogo thangui paibo haino hai taisa nijini je nok yakari klangjak a nogono nijini buma bufani nogono taisa kifli phainai nakha obahaino kaisa khayok jangnai koktuma senior phai shokbaijak khoroksa Tripura jok bukhubni bo khoroksa bwsa gana buma phiaba je bini bwsai tongnai bini bwsai boro yakare klangkha bwsa khoroksa chikonsa susu tongmani bono phanose yakari klangkha obwsai hinjaknai tabuk obwsai bo jaga tong sabo bai tong boro tong tamukhlai tong kono phano khospata maya o bihik hinai bisi jora nayaoino je o patimongo gedalja Tripura jok bukhuk je asuk shatok jagui tongkha kosto mani tongkha tei jengjal bialo birmano klai tongkha o bukhuk baino jong norokno malai rano tei abai baksa bobai pok bahaino salayano puilano lamsugo bukhukno Tripura News 8 ni mangkliyo nini sinemong rigati puila ani sinemong ge barsa de borma nini kami boro ani kami ge sunai boidegi para tabuk nong oro tongoi tongmani o jagani bo mungtang o jaga hangke Ramkrishna kole tabuk norok nung je birmano klaijak tongmani a birmani ko kisa saithna ri anta birmano klai tongmani hangke ani bwsai ano jai rok khailia care rok khailia chabosari khabo khania tongthok chathok mane o mohai jaga mamang godalei korongli tongkhata ike bo nono yakari thangmani koidin rok angkha ano yakari thangmani hangke 17 July ni semita botamani bagi yakar thangno tamoni bagai yakar thangka hangke burini mohai ni rogono yakari thangkata tambo buri baide manjakha buri bai manjakha onek bar no 3-4 buri bai no manjakha manjak pai ma pore pharo tamang lai taisa taisa mane bo mohai ngi aro khonai nai tese thangu hayo map sanu map ta khlai fika map khlaika bono laibo khaile koijonale songjar khaba masabasi songjar khao do norok je kaijak mani bufro kaijak mani 2021 ni February 21 no ke bufman simi am hai gothnang tokha 2022 ni November ni simi ke o kasara bo koijin buri bai am ta hike manjagi to 4 times manjaka ke o buri rok no sida sinine shiniwo ang buri rok no shiniwo nang alert khai jak o buri no bo sak no evidence roi ang shikla rok ne shawoi last take kai manjago ta kaijak ne o buri bai le bo bai contact khlai Facebook te online te inge je contact khlai mani pore nang bono manjago hni sai tongo inge bai ke rok manjak bo bai Flipkart to mane order ithini manjago abo kari tai oino tongmung sitra rok to tong tomong sitra to tongwang to tiklai ni me buri ni bara no bro ko thangai kabang long days no tong phayo bo abo ke bai ke saiman kana ang bini no ko tong to tenya bo sawa ang kam khaina thangnai rok khone gangke kam khaya buri ni bara rok ko thangta bo emnet ke tam samong khlai bo kono samong khaya ta sok thungu mane amte he jual behaviors hamya bad habits
hayuta Norok hamjak mani hamjak de kaijak laikha naki arrange marriage kaiman. hamzagi no kaja love marriage no Bahai ke sini laikha norok. an kaisa dol ni truth is new Ke sini mane pore norok koi bosor relationship tang. 1 year ni pore kaisa sata Ke kaijak mane pore besa dang kha. besang ka besamasa Ke besa ngai pai ma besa no naina bagi ko phai ka ni besai. Phaikya tabuk to phailia ge usakango bini ani dol rok botongo taono Sana kisa pun maya rok nangli rok nang sungai pun nai jaya da pun. bo bihik besani hene maya sikere boni bukhawo chudo tam sanai tong thokom hemang senai tongo Bo tong thok tong hui tong mani berai tong mani rang de bor ni man babo. ani jadi ang le buri rong mane sanai sanai nyana ta buri rok bono sikla rok ne sajagai rena Emna ke bini umur besok. 29 plus Ne tabuk norok tamono nai bolte bono kifili da nana musung naki jail rogo norok amta hairo. bon ke ano jemon sastere ma hai bono bang sastere na musungu bo ano chare masa klangine sastere ma hai angbo bono sastere nai muchunguta Nini umur besok. ani ke 24 plus কিন্তু রক বিনি বুম গই থানা রক কেস রক খাইজাক রক দাতা khlaijak april to khlaijak khlaimani pore ke thanawo ani bukra thangmani pore sai hojak ko nong to family matter family by family mutual khlailai ni mutual khlailai no te san plangkha atlangai not ano mo hai khlaiu tabo কিতাব কোনো ফানো ইয়াপরি রমজাই হ পুলিশ নে হইতে কেস খাইজাক মানে khlainai hini chongui dong tai 2-3 days ni pore আইসে খাই ফিনাই tesa khlaifinai গে পুইলা খাই মানে কে তামং খা oila khlaimani hinke abo bo withdraw khlaiya ko aro phano thangai tesa khlai mano jodi oro hagatlawo nge hinke ambasa ko ma khlainai কিতাব যদি ব অইন বরি বাই তংই তংখাকে নন যদি ইয়াকারি গলাং খাইকে আফরু বিনি পরে নিনি স্টেপ তামং না ani step hunga hinke bano ani charai chana ni mari nai ani life nosto khlai mano bo thikai mari nai ani je furniture kaham no mari nai ani je u bike rok mani rangsak ni ring rok mani obo joto bo flogi mara nai je rang na har marok joto nang na yuta angbo to ani life pung thangai chai thanani কিতাব নর অর তংই তং মানে নর নকে সাব চারি চারি রি তং ani ma sari wi dong khata an ma bo kosto khlai no chari wi dong khata tai tam le khlai ni ba sable chung chari nai ba bo ma ba de bo ma hai sable nai nyai কে নিনি মা কে তামং খলা ani ma hinke if I part time khlai আবাই ন নরক তাবক ন খং চলাই তং নরক কয়জন তং ন খং ani mom ang তাই বুসা নরক তিনজন তংই তং গে বিনি পরে তাবক জ নং সিচুয়েশন আছে হামিয়াঙ্গি তং মানে ও সিচুয়েশন ni bagai nang sabno majra bernai মাজরাত সামনে বেরনাই ani bwsai no bernai ta boni drop theke je joto ma hai mo kai ke abai baksan nang jungno nai tang nai chini lukorong no tamo kok kesang namuso ano khlai ma hai botai oino borong no bota khlai tu ani life tong ma hai no oino borok bo beri ni life no tong ma hai salani le adang ba abo tabuk sak jora jeng saiman kha nini je sajak tongmani barsa deporma bo bini je bwsai tongmani agas deporma mugui bo tabuk bo nogni oro phai sokpaya ko bihik bai bo malai phaya tei je bwsa khoroksa jrai tongmani bo bai bo malai phaya bo tamgui bini bihik bai bo malai phaya angkhana tei bwsa khoroksa tongmani boro tangi bo maya nangjakli angkhana abo bo 2 mas ngi tongkha bihik oro phaimani bihik bai kun contact bo kri bosano bo phaibo nai pheya bihino bo phaine pheya bo boro tong boro sa abo sing saibo maya jung tabuk saimana nango bo boro tongi boro sai abo sing tabuk saimana nango bo tongnai jathangka ba tongthung tongya jathangkai bini bo jani jangthung haiba no ma haike an bosano ta toni thu koi din khabo ama hai tong tongmani ama hai tong to je bihiro bosa lumui kulum tui family pore kai bo bihiro ko kun contact sikri kha bihiro bini phone number samalia ama hai tai ko gera angrok da san honorok no tabuk rogo khaito rang rok sano pana ang rohoya bo saimano karon jung cash test rok pailai jak ambasa thanao abon porenga botai rang rok sanani pano bo jung san malia kara ang buriya tabuk tai kara an bosa jung kam kaisi sariya khania ang mangsi sari to na ang bon tamni rang ro naiba ya mahai kaijak fru borok je fru kaijak kha fru norok mani rok dar khabo no rang 60000 ro yastem jamai boron ni kongsa 32000 ni ro ang bike khongsa ro KTM bapur borong nang sau pulsar bike nadi KTM bike ya khang nasna ya ni KTM bike nori khang asaka hamja ge bono an busa mari busa hine
আমার রং শুধু সে বন্ধ রোডে ওই তাম তাম রক খালাইবো আবো আং নিজেনো খুদ সরকে মারো bini pore norok ni jefro boro hisang ni bising jefro bejalang kha afro bo mani rok na hamani norok kifili da sanka bihiro kipil sano haipano riyam tui hairok ta bondok ro rik to ni yongkai birong no sapung sorok ya sorong nani ngai biro ka no sau ma chini bike rok sorong nani rang redi ala buma ble lasi sinsa ya di babo bui nu khata minai ba basa mare no bike ro ma se bondok ro ri chau bondok ro ri phalong kai angbo lasi u kaisa ya mo haita ke kami rok norok bicarok da sanlai kha bisar to sung bongai ro no saka jamai no saka ang thanao thangai no salai kya kolai kya bor phai nan para phai salai ya kolai te wese talang thangka phai tong phai mani ya golo prai no bo phai tong phai ka 1-2 মাস আই ছাইজুং tonglango phai ya bosai rok ekdom koimang kasi bosai rok phai ambo bo phai ke bono logi to ya bo ছাইজুং thana nango bosai rok thango a tam karon ba big bosai ke konis thana ble na bono kai bin bosi thanai bin bo thanai am ti hai je busamari hinjangnai akas depor ma bo bini buma bha song norok bai kok da salai aboni pore ang to purain sahoro mo bhai khai janai koi bar bono le sing accept khai manche nai tini bahai khana bahai soni bahai ke sing koi bar accept khai manai ba bono ke tabuk bora kada kag lai kha tabuk to kag la yakho ge to phano ma hai ke lang utai toni mai able bini buto live tongo ama haita ge bo tabuk tabo biang tong boro tong tam khlai tong rang rok boro man bo tabuk je tongi tong mani bo tabuk boro rangman boro tam mana bo to singbo sai maya singbe kontak go bo kurui jingno khujbo khlaiya bosajak songo bosla songo birok songo khujbo khlaiya samai nang sing horka samai o charai boro tong kam khanya thangu bo phano ka kam khanya thangu sabo bo phabo sai maya bosla boro kam khai ama hai ge bo nogo bini nogo khe tong ya dabo nogo thang phaipung abo bu pha sahor man kokta nogo khe thang phaipu ngai tese kam khanya nongkor phaipu ge o gothna ngai paima pore busamari oro phai sok pai khon norok je tongi tong mani bus oro to phaiya ko je o 2 মাস ni oro phaiya ko ga u sakang simi tam tam saholai birok bai phai doklam jora phai thanga wachano ebrano jemon bin chori o rag ganang hai tamani bagi phai mani abo sungbo saimaya ge bo saisung da phaya puro saijung no phayo tamarok saik langkha kono salanglia ang sagang oro tai jagari maya ama ke 2-3 মাস bing no khos khaya ke tongmanai borong no ang bai jagari nai ba nang hai ke talang thangan basano ta ai ai saijung kai ri ro jabono bo jabai bira bai saijung pai le basabai beti beke rel kai phayo bo saijung ama hai mama ge nang tabuk tamro nai ang tabung nayo bo boro tong boro cha abo lugoro kisa bonorom toni thung buri bai manja khaito paikhano saijung manja bo bono singno kisa janung nani bagai bujaga tong bujaga sa jing sai mana musungo bumo anmung ke maloni deporma tamak khai ang ke haino private job ro khlayo ikpa university wa nor tabuk tongi tong mani jagani sing tabuk tong man ke jibi oi ram krishna poli goli wo tongo bisingo asol parangka ni sidai mohanpur pias ke chachu engka parangka boiragi para norok nugui no man khana khoroksa tripraja busa khoroksa bono yakari kelang mani bini Bwsai serai busa belai no chikon belai no serai khobo phiaba delivery ma jorani simino Bwsai ni tongmo omahai agi tongmani bihik no jai khlaya naikolia rang puisa kisamisa reifano chobaya omahai jorabo jefru bihik no naina nango bisi a jorao no busa tei bihik no yakari kelangkha akas debor mamugui bini Bwsai belai no khayok janai koktoma khoroksa tripura jagni phiaba omahai koktoma chungkubuni jaga rogobo nugui markha phiaba o koktoma kasai thika tini jibi bazar ganani Krishna Poli anjini borok oro bara tongi tongjao tabuk borok je tongi tongmani aro bini ma no borok no 4 ton kha bini ma angkha ikphayo security guard ni samung khayo phiaba busukle chari manai bono kaikha borkha nukhong kharikha phiaba afroni yagulo bo tabuk bo bini obsajugno chari ma tongo bwsajugno simia je chamri tongnai akas deborma bono bo chari oi tongnani nangka tabuk je shu
bono bo sari wi tong hani nakha obuma hinjangnai keba oma hajaro jeng joto lukorok no koinai chini screen no rijak bini je bwsai bumung kha akas de borma bono kebo jodi nugui tongkha ke kebo bai phano nugui tongkha ke bono romai naraknani bagui chini mangpli ni bisingtui jeng koijago tei abai baksa jengno jorari ma bagui jeng chini bukuk no hambai bo yafarnai hambai bukuk jengno jorari ma bagui hamban